hayungo kaisa kokthai saharlangmani tabubo kwthar o je bono botharnani chaitokfru kaisano kokthai salangmani je o muinusoro o bororo o manobrok sumsogo kalaijak shaitan bai koboljak ni bagai tini siliya ano siniliya phiaba borokno nakardi nei Bila fungka ham Khristmas ni mungbai Khristmas si bai darano ang maya pharo bisi bose palai tong nang ang Christian nung makai 98 ongkha haipno sung Pentecostal engai palai mani hingke tabuk bai 11 bosor 2014 khapangni khasuk rangchakni takote bukhsong ini belai tongthok chal Bharat haktoro joto bosongno bisi kaisao salsa joto bosongono tongthok chal jani dormono palainani o sep suju independent ni bagai जों manma bai Bharat haktorni hapangno puila hambai khakukhur bai chibai khapangni takotai bukhsong जों tini saiman lainai Christian nukhongne bukhaktui ini salo belai tongthok chathok belai hohom dodom Bharat haktor gonangoino je hasteni grung thayo Christian ni bukhaktui tini Khristmas palaijago yakheba boroni belai ter kotor tini obno Rwksawi no chikonsa chini kamino mungya kami amsai jamplai जों o amsai abo kaisa Christian bai nukhung bai orobo tuiduljak Bila fungka ham Khristmas ni mungbai Khristmas si bai darano ang maya pharo bisi bose palai tong nang nini oro ang Christian nung makai 98 ongkha haipno sung Pentecostal engai palai mani hingke tabuk bai 11 bosor 2014 ni simi palai tongo gakai bobo hai khakchang morok man je o जों Bharat haktorni bisingo jetu independent no jani hamjak mung mani mung no palai mamani bage bobo hai khakchang mama abo sana thanga belai gorbongo Bharat hakotro ang asai ang gorbongo tam himba Bharat kaisa ekta kaisa emonji constitution khaijak jani musungmani jan dormo jan rajni khaiman bagai sungbo tini mo democracy country ma bai singsin dormo khaimano Christian nei singsin dormo khaiei kuno apoti kring ma bai belai khaksango abo Bharat hakoton bagang belai gorbongo kakai tini nang oro lukurokno bobo hai ringjak tong busuk lukurok phaino yakheba busuk poribar ka oro bobo hakia palai busuk hom dorong ka palai jangai tini nora abo ke belai hambai darano hai mia honi simi sing honi Bharata ni simi bajirok soklai momrok soklai ji Christ asaimani sal ni sing lam soklaikha sing tini kok borok baisana thanga kai Kwthar sal henjago baksa Kwthar sal heno baksa borodin heno a sal borodin henjak mani karan kai sal kolong ni bagi henjagya sini Christian rok ni bagi se sini Christian rok khaita mo wansuk ji Christ jokhon asaikha hingke sing wansuk go Bible sinjakma mote bini lagma kmai tongmani a lagma mthangjakha sini lagma kmai tongmani lagma mthangjakha a mthangnai asaimani sal hngei sing abono belai Kwthar sal boro sal Kwthar sal nei palayo hingke tabukdara samani je poribarni tiyei sini oro to sini champlai amsai kami sikon sasawfno tabuk sing Christian to Christian denomination gila matongo sing pasta domination hai choli uitongo sinoro sing 7ta poribar tongo with 29 member nge as well as ani logi tongo ani sikon sasa organize khaijak school ni senior student tai teacher sok tongo ama hajene sing tongthogo tai onno aitya sajon takuk bohuksang nabo invite khaijak paithako haina haisi bainana nuji kharang habadon bukhaktoi tini Christmas ni nabo happy Christmas khapangni rakhotai bukhoksong जों mungya kami amsaini krung thayo thanglainai notice kharang habanok tin bukhaktoi khursatai kisa tongo khursabona kisisa जों history yakhaba laimomao kisisa ekhaka ke mano jora kaisabo Jesu Christ sumsogo klaijak o manop yakhaba bororok bai jokhon bini lakma sasu jago o jorao Bible silangmani yakhaba hayungo kaisa kokthai saharlangmani tabubo kwthar o je bono botharnani chaitokfru kaisano kokthai salangmani je o muinusoro o bororo o manobrok
sumsogo kalaijak soitan bai koboljak ni bagui tini siliya ano siniliya phiaba borokno nakardi hinui dom thangmani abo kubui obo angbo hindu nukhungni khoroksa borokno haifano ang kuno dormono khagya jani dormono chung jotono borom ribo chung independent no tongnai rok dini thuruk bosongbo haino borokni salsa tongthokmani borok din tongo hindu bosongni bo tongo christian ni bo tongo obo haikina chung jotok miliwoi khanja khayei o Bharat haste ar sorry o Bharat haktor snamjago khapani takhate bukuchong